سيدنا حجر الإسلام أحمد محمد بن محمد المنزل العربي له شيخ الإسلام زين الدين محمد بن الله بن رسول الله الشيخ مولانا بدر الشيخ بن عبد الله الألباني رسول الله صلى الله عليه وسلم بسم الله رسول الله الكرامة والبركة العالمين بالعروض حضرة النبي الفاتحة بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الملك والصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم آمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة على سيدنا محمد الآمين وعلى رسوله من سبحانك المنان إلى ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لدى كل حرف كتبت بدل الأبدين ولدهر الأرض عنكم وأن جميع المسلمين أسود على المعلم ودارين آمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم المسلك الثالث الآثار jalan yang ketiga membicarakan masalah keramat daripada perkataan para sahabat dan tabi'in. Ilam wafaqallahu wa iyana li ta'ati, ketahui olehmu mudahan Allah memberi taufik akan engkau dan akan kita semua li ta'ati, supaya taat kepadanya, wa sahala alaina sahla maradati, dan Allah memudahkan atas kita subula maradati, akan jalan keridhaannya. Anna sadral awal hum qudwatul afadil, bahwasanya zaman dulu, zaman yang pertama, zaman sahabat, mereka itu ikutan al-afadil, orang-orang yang mulia. Wa yanabiul fadail, dan sumber dari segala kemuliaan. Jadi sumber segala kemuliaan ikutan orang-orang yang mulia itu, yaitu pada zaman yang pertama, yakni zaman sahabat. Wa ma'danul fawadil, dan sumber segala kemuliaan. Wa kullu khairin dhahara ala man ata ba'dahum famin barakatihim, setiap kebaikan yang nampak atas setiap orang yang datang sesudah mereka itu sahabat atau tabi'in, famin barakatihim, itu semuanya dari barakat mereka itu. Jadi apa-apa yang kita gawi ini, kebaikan yang kita gawi itu sebarataan barakah dari para sahabat, barakah dari para tabi'in, barakah daripada tabi'in. Kebaikan yang zaman sekarang, yang ada kebaikan di zaman sekarang itu barakah dari orang-orang dahulu. Wa kullu karamatin lahat syawahiduha ala man lahat panuktatun min karamatihim, dan setiap keramat yang sekarang yang nampak kita lihat atas orang yang lahat zaharat, nampak, panuktatun min karamatihim, itu satu titik dari karamat mereka itu. Seberapapun banyak yang keramat zaman sekarang, itu baru satu titik daripada keramatnya para sahabat atau para tabi'in. Waqad nukila minha mutawaritiran ma la tahammaluhul uqulul khaliyah anil taufiq wa la ta'kulhul qulubul mahjubah bil hasad ani tasdiki. Tetapi bahwasanya walaupun Qur'annya ada, perkataan dari para sahabat tabi'in itu ada, tetapi apabila akal orang itu kosong daripada taufik dan hati mereka itu terhijab. Kenapa akal mereka itu kosong dari taufik? Karena faktor hiri. Kenapa hati mereka itu terhijab? Itu bil hasad, karena hiri. Mereka tetap tidak membenarkan, tidak percaya itu dengan karamat. Jadi orang-orang yang kada percaya dengan keramat itu, walaupun dalilnya ada dalam Quran, walaupun dalilnya ada dalam hadis Nabi, kenapa mereka kada percaya dengan keramat? Karena pertama, akal mereka itu kosong dari taufik, yang kedua, hati mereka itu terhijab. Dan yang membuat hati mereka itu terhijab, akal mereka itu kosong dari taufik, karena faktor hiri. Faktor hiri.
Qala al-Ustaz Abu Abdurrahman As-Sulami rahimahullah fi qawlihi bal kadzabu bima lam yuhitu bi ilmihi, mereka mendustakan dengan barang yang tidak meliputi dengan ilmunya. Karena mereka ilmu mereka itu kada sampai bicara masalah wali, masalah karamat, lalu mereka kada percaya itu dengan karamat. Ilmunya belum sampai di tahapan masalah karamat. Qala ma'nahu kadzabu awliya Allah Ta'ala fi barahinihim, mereka mendustakan wali-wali Allah Ta'ala pada dalil-dalil mereka itu. Lima haramu ma khasamallah Ta'ala, bagi barang yang tertegah apa yang Allah khususkan dengan dia, min dalika daripada yang demikian itu. Wal mahrum man haruma min qabuli haqqihim wa tasdiqihim, orang yang ditegah itu orang yang tidak menerima hak mereka itu dan membenarkan dengan mereka itu wali-wali. Jadi sebenarnya orang yang rugi, orang yang kada dapat berkah itu dalam hidupnya, yakni orang-orang yang kada percaya atau mendustakan itu wali-wali. Itu orang nang hidupnya kada berkah, itu nang hidupnya kada beruntung. Kebanyakan wali tahu juga ada wali songo, ya tuh ada perjalanan wali songo. Wal iman bima yadharu Allah Ta'ala alaihi min anwa'il karamah li ikhlasim wa tahqiqihim, dan orang yang percaya dengan karamat wali-wali itu li ikhlasihim wa tahqiqihim, karena ikhlasnya mereka itu lalu mereka percaya itu dengan karamat itu wali-wali. Wal iman bima yadharu Allah Ta'ala min anwa'il karamah li ikhlasihim wa tahqiqihim. Wa minha ma rawahu Abu Bakr bin Abi Dunya musnadan, setengah daripada dalil bahwasanya wali itu punya karamat. Enam ra'atan kana tattali'u ala dari Sa'din falam tantahi fatalat ali yawman wa huwa yatawadhu faqala syah wajhaka fa'ada wajha fi qafaha. Ada seorang perempuan yang ketujuh melihati rumah Sa'ad, lalu ditegur oleh itu Sa'ad, ujian Sa'ad, perempuan, jangan ikam ketujuh melihati isi rumahku. Falam tantahi, maka ia kada maasi, artinya tetap dia melihati. Fatalaat al-yawman, lalu perempuan itu melihat atasnya satu hari, wa huwa yatawadhu, walhal ketika itu Sa'ad sedang berudu. Wa qala syahwajuka, tapaling ujar sidin wajah engkau. Ma'ada wajha fi qafahu, maka jadilah wajahnya itu terpaling ke belakang. Jadi ada wali-wali itu kan ada datang hal, ada muntakana nang lemah lembut tenyaman, nang takana datang ya nang kada bisa baca doa saifi, tak baca doa hijib sakron, ada kena wali-wali itu. Kada seberatan bang wali itu sama lawan hatinya sama dengan Rasulullah. Apabila dizalimi sini cuma pada Allah mahdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Bisa ada nang wali-wali itu kena nang doanya apabila disakiti, ya nang doanya kena ya Allah matiakan, binasakan misalnya. Ada nang kayak itu. Caka walinya itu perhatian seperti Rasulullah seberataan nyaman. Wa qissatu Jabir bin Abdullah bin Umar bin Haram As-Sulami Al-Ansari
Utila Abu Yawma Uhudin, bahwasanya Jabir bin Abdullah Abbas Sidin dibunuh ketika peperangan Uhud. Pada Allah Ta'ala ayyuhyahu, lalu Sidin berdoa minta kepada supaya Allah menghidupkan Abbas Sidin. Si Jabir tadi berdoa, ya Allah hidupkan orang tua ulun hatta yukalima, sehingga ia memandiriakan dia. Fa ahyahu Allah Ta'ala hatta kalamahu kafahan, maka Allah hidupkan orang tuanya itu dan sampai Sidin pandiri secara langsung. Hada mudawwanun fis sahihi, ini cerita tertulis di dalam kitab Sahih Bukhari. Artinya ada sahabat punya karamat, bisa menghidupkan, minta lawan Allah supaya orang tua dihidupkan yang sudah meninggal, Allah hidupkan. Hanya karamat itu pun sudah ada di zaman sahabat. Tapi sudah daripada Sidin, orang nggak dapat jalan karamat itu, faktornya karena hati mereka kosong dari taufik. Yang kedua, hati mereka itu tahijab, dan yang maulah hati kosong dari taufik dan hati mereka terhijab itu cuma satu, karena mereka itu ada diisi sifat pahirian. Jadi pahirian itulah, iri dengki itulah yang maulah orang itu kada percaya dengan karamat wali. Padahal masalah wali di Quran itu sudah nyata, di hadis itu sudah nyata. Tapi kenapa mereka tetap kada percaya? Karena mereka kada dapat taufik. Kenapa kada dapat taufik? Karena sifat iri dengki ada di hati mereka. Wa mina kisatu Sa'd ibn Mu'ad bima rawahu Ibnu Qasim an Malik an Yahya ibn Sa'id. Setengah dari karamat tersebut ada kisah Sa'ad bin Mu'ad pada barang akan Ibnu Qasim daripada Malik, daripada Yahya, daripada Sa'id, annahu qala laqad nazala li mauti Sa'd bin Mu'ad sab'una alfa malakin. Sungguh turun bagi kematian itu Sa'ad bin Mu'ad 70.000 malaikat, manazalu al-ardha qablaha, yang mana tidak pernahlah malaikat itu turun ke bumi sebelumnya. Artinya ketika Sa'ad bin Mu'ad itu meninggal, itu nang menghadiri wafatnya Sidin itu 70.000 malaikat. Itu salah satu karamat Sidin, malaikat 70.000 menghadiri ketika Sidin meninggal. Wa warada aidan fi kisati annal mu'min qad ihtazal annal arsya qad ihtazal li mauti. Bahkan di dalam riwayat aras itu bergoncang ketika mendengar kematian Sa'ad bin Mu'ad. Aras itu bergoncang ketika mendengar kematian itu Sa'ad bin Mu'ad. Wa mina kisatu Abdullah bin Umar, setengah daripada itu karamat daripada asar para sahabat para tabi'in, kisatu Abdullah bin Umar waqad marra biqaumin habasahumul asadu. Karena Abdullah bin Umar anak Sayyidina Umar, sungguh Sidin melewati satu kaum yang mana kaum itu kadang-kala lewat habasahumul asad, karena menahan akan mereka itu oleh macan. Artinya ada orang satu kampung ketika hendak melihat di jalan mereka kada wani. Kenapa? Karena di jalanan itu nang menunggui itu macan. Fa akhadahu bi udhunihi summa qadahu hatta nahahu anit tariq. Kemudian Abdullah bin Umar itu mengambillah ia akan dia. Macan tadi diambil Sidin, ditarik Sidin di telinganya. Sidin datangi macan tadi, ditarik Sidin di telinganya, summa qadahu, kemudian Sidin bawa akannya hatta nahahu anit tariq, sehingga ia jauhkan daripada itu jalan. Hati karamat Sidin, macan itu tunduk melawan Abdullah bin Umar, anak daripada Sayyidina Umar. Summa qala Rasulullah. Kemudian Sidin berkata, ujar Sidin, ujar Abdullah bin Umar, qala Rasulullah, ma sallallahu ala ibni adama illa man khafahu. Tidaklah Allah mengirim itu makhluk
baik itu macan atau yang lain, masallallahu ala ibni Adam, kepada itu manusia, illa man khafahu, kecuali orang yang takut kepadanya. Jadi apabila ia takut lawan makhluk, lalu Allah kirim itu makhluk tadi karena ia takut lawan makhluk. Kalau man khafa Allah khafa kulla syai, apabila orang itu takut lawan Allah, seluruh makhluk itu takut lawan ia. Apabila ia takut itu lawan makhluk, maka Allah kirim itu makhluk nang maulah ia takut lawan itu makhluk. Dulu ada seorang soleh. Jadi sidin, barangkali di sini kan ada kisahnya lah, pada tahu juga. Jadi orang soleh tadi mendengar ada di satu kampung wali Allah Ta'ala. Jadi orang soleh tadi orangnya beribadat, lalu hendak bailang mendatangi nang ujar orang tadi wali, didatangi di situ, lalu dihindipakan nih wali tadi ini beribadah kah? Kada. Sekalian dilihati wali itu gawian gurignya malam. Si orang soleh tadi nambah elang tadi malam gawian sholat, sembahyang tahajud, baurit macam-macam. Melihat nang wali tadi di banon wali tadi guring, lalu maitirat, wali apaan ini? Lalu ketikanya bocah wali apaan ini tak guring. Imbah tak guring pas mimpi jima, lalu bangun mandi, turun ke batang, babajol baju. Waktu turun ke batang tadi kada lawas datang maksudnya macan. Lalu bajunya itu dilukupinya, sudah dingin melihat macan menggatar. Nang si orang nampak ibadat tadi menggatar tong di baju, macan melukupi bajunya. Bangun orang wali tadi, waktu bangun tadi, lalu si macan tadi melihat si wali tadi mencium kabatis ini. Si macan tadi lalu bingung apa nadanya nang orang pak ibadah tadi, kenapa macan ini mencium kabatis? Lalu ujar sidin, kami orang batin ini takutnya lawan Allah. Karena kami takut lawan Allah, lalu itu makhluk takut kepada kami. Kamu orang-orang zahir takut kepada yang zahir, lalu kamu orang zahir takutnya kepada yang zahir. Kan kita ini banyak takut lawan makhluk. Kita ini banyak takut lawan makhluk. Kita ini orang zahir lalu takutnya lawan makhluk. Kami orang batin jadi takutnya lawan Allah. Man khafa Allah khafa kulla syai. Siapa takut lawan Allah, seluruh makhluk itu takut lawan inya. Kita ini kan banyak takut makhluk, takut diambihi, takut dipecat, takut bawang putih larang. Bilang takut terus. Kita ini kada pernah nang istilah dalam hidup ini memandang terbanyak nikmat Allah kalau daripada nang kada nikmat. Masih tak banyak nang nyaman kalau pada nang sakit. Cuman kita kada ingat, kita ini termasuk dalam peribahasa itu hujan setahun, kemarau setahun dihapuskan oleh hujan setitik. Kada sehari. Jadi kada ingat itu lawan nikmat Allah. Padahal Allah menyuruh wadhkuru nikmati allati an'amtu alaikum, ingatakan nikmatku yang telah aku beri. Jadi nang disuruh Allah itu kita mengingatakan nikmat, bukan mengingatakan bala musibah. Men kita mengingatakan kesakitan kita, lalu syukur itu kada. Masalatullah ala ibni Adam ila man khafahu. Tidaklah Allah menundukkan atas manusia itu kecuali apabila orang itu takut kepada Allah Ta'ala. Menjadi pun kita hendak disegani, orang ini pun kita hendak disegani orang, takutlah kita lawan Allah.
Itu ujar Abdullah bin Umar, kenapa macan itu terserah aku? Karena aku takut lawan Allah. Ikam takut lawan makhluk, lalu takut lawan macan. Wa qasyata fi du'aihi ala Ziyad hina kataba ila Muawiyah. Qad akhadatil Iraq biyamini wa baqiyat shimali fariqatan ta'ridu bi talabil hijazi fa balagha dzalika Abdullah bin Umar fa qala Allahumma ikfina shimala Ziyad fa uridat lahu urjatun fi shimalihi fa qatalatu. Pernah terjadi ketika fi du'ahi ala Ziyad, Siri mendoakan ala atas kebinataan Ziyad. Jadi sahabat itu, kalau bang sahabat itu berada lemah lembut, ada aja yang keras karena ketukan disakiti. Pernah fi du'ahi Abdullah bin Umar itu mendoakan ala itu didorar, doa celaka kepada itu Ziyad. Allah itu kan didorar. Ya Allah, binasakan Ziyad ketika hina kataba ila Muawiyah, ketika ia menulis surat kepada Muawiyah. Si Ziyad itu maqad akhadtal Iraka biyamini, hai Muawiyah, engkau telah memberikan kota Irak dengan tangan kananku. Wa baqita shimali faribatan, dan engkau tinggalkan tangan kiri ini kosong. Ta'ridu bi talabil Hijaz, yang engkau mendatangkan dengan menuntut kota Hijaz. Artinya nih, si Ziyad ini hendak pulang dapat itu wilayah, yakni itu Hijaz. Irak sudah didapat, hendak pulang mendapat jabatan di kota Hijaz. Fabalagha dzalika Abdullah bin Umar, sampai berita itu kepada Abdullah bin Umar, yakni anak Sayyidina Umar. Faqala Allah waqfina shimala Ziyad, ya Allah binasakan tangan kirinya Ziyad. Karena serakah pada sudah ada jabatan di mana? Di Irak, hendak pulang dapat jabatan di Hijaz. Sudah mencaplok kota Irak, hendak pulang mencaplok kota Hijaz. Didoakan oleh Abdullah bin Umar, Allahumma kfina shimala Ziyad fa urida lo qorhatun fi shimali faqatalat, lalu ujar sin datanglah baginya itu penyakit bekorengan di tangan kirinya, faqatalat, lalu ia mati. Artinya Ziyad itu meninggalnya tangannya buruk, lalu faqatalat, mati. Jadi tidak ada larangan kita mendoakan orang dengan doa supaya orang itu mati. Tidak ada larangan. Ketika orang itu terlalu zalim, kelewatan zalim, boleh aja kita mendoakan itu orang tadi mati. Walaupun kita ya Allah taubatkan orang itu misalnya karena kesakitan hati kita, doaul mazlum makbulun, doa orang yang dizalim itu diterima Allah, boleh kita mendoakan orang itu supaya mati. Karena sahabat pun lagi bahari digawi sidin juana itu. Ketidak ada doa saipi itu, na Allahumma ahlik a'da'ana wa a'da'al muslimin. Ketidak ada doa nang hizib sakran, Allahumma in hadun aradana Fa'radana muslim bisu'i minal jinni wal insi wal hus min basyar aswatan awaswas pardutum bintikas wa qulubum biwaswas. Kecil ada dan itu. Jadi mendoakan orang yang kelewatan zalim dengan doa supaya ia mati, dan mati itu menjadi kebaikan lawannya, itu hukumnya boleh. Tidak ada perang Badar, perang Uhud. Jangan yang Nabi berdoa Allah mahdi qaumi bainhum la ya'lamun baradan, kada ada terjadi perang itu. Wa min qissatu Khubayb bin Amr bin Auf bin Khalid qalat imra'atun
Setengah daripada bicara masalah karamat, cerita Khubayb bin Amr bin Auf bin Zi Khalid, qalat imra'atun, berkata seorang perempuan, ma ra'aitu asiran qattu khairan min Khubaybin, laqad ra'aitu wa ma bi Makkah min tamrin wa fi yadihi qatfun min inabin ya'kuluh wa ma huwa illa rizqun razaqallahu ta'ala. Setengah daripada kisah Khubayb, berkata seorang perempuan, tidak aku melihat asiran qattu, tawanan yang selama-lamanya lebih baik daripada Khubayb. Sungguh aku lihat akan dia ketika ia di kota Makkah daripada punya kurma dan di tangannya satu tangkai nakeba anggur nang yakulu yang ia makan akan dia. Wa ma huwa ila rizqun razaqallah, dan kebaikannya daripada Khubayb tersebut apabila ada besi kurma, ada besi anggur, itu sidin bariakan akan dia. Wa ma huwa ila rizqun razaqallahu ta'ala. Wa ma mimma kata min tamrin wa biyadihi qatbun min inabin ya'kuluhu wa ma huwa ila rizqun razaqallahu ta'ala. Pokoknya lawan Khubayb itu jika di Makkah itu orang gak ada musim kurma, wadah sidin ada kurma sidin. Orang balum musim anggur, di wadah sidin itu ada anggur, dan itu pun dibariakan sidin juga. Wa ma huwa illa rizqun razaqahullahu ta'ala. Itu semua rezeki yang Allah beri rezeki akan dia. Artinya salah satu karamat sidin itu lain pada orang lain. Orang kadang musim buah kurma di wadah sidin, di kebun sidin kurma berbuah. Anggur orang kada nanam buahnya, di wadah sidin anggur itu berbuah. Wa fiha lamma kutila wa suliba ala khashabatin ba'atha ilahi nabi azwairun al-awam wal Miqdad ibn al-Aswad yakhtabani hatta anzalahu min khasbati. Khubayb ini manakala dibunuh orang dan disalib orang di atas di sebuah kayu, mengirim kepadanya oleh Nabi akan Zubair bin al-Awam dan Miqdad ibn al-Aswad. Yakhtafiani, bersembunyi keduanya sehingga menurunkanlah mereka akan dia daripada itu kayu. Wa haulal musyrikin qaimin, di sekitarnya ada orang musyrik berdiri. Wa dzalika ba'da arba'ina yauman, maka itu Khubayb itu disalib, dianak di pohon kayu itu selama 40 hari. Faidah huwa thayyibun ratbun yasna lam yataghayyar. Ban mayat sidin itu masih basah, tidak berubah-ubah. Padahal 40 hari dianak oleh orang musyrik di atas pohon disalib mereka. Wa yadhu ala jirahati, dan tangannya masih berdarah. Artinya selama 40 hari tadi tangan sidin itu masih mengeluarkan darah. Wahia tabiddu daman launun dami, dan darahnya itu masih merah. Warihu rihul miski, dan harumnya seperti minyak harum kasturi. Fahamna Zubair ala farsihi, lalu membawakan oleh Zubair di kudanya pada madrak musyrikun hina faqaduhu qadzabahu Az-Zubair an farsihi fabtalul ardu, manakala memperdapati akan Zubair oleh orang musyrik. Artinya ketahuan orang musyrik Zubair nama ambil mayatnya tersebut. Hina faqadu, ketika orang musyrik itu mencari akan dia, qadzabahu Zubair an farsihi, lalu melontarkanlah akan dia oleh Zubair daripada kudanya. Fabtalahul ardu, lalu menelanlah akan mayatnya itu Khubayb oleh itu tanah. Pasumya bali'ul ardi. Mayat sidin tadi ketika diturunkan dari tiang di pohon kayu yang disalib tadi, diambil oleh Zubair, dibawa oleh Zubair. Ketika Zubair dikejar orang musyrik, diandak sidin mayat itu di tanah, sekalian tanah itu langsung menelan mayatnya itu Khubayb. Itu pun ujasin karamatnya Pak Khubayb itu meninggal 40 hari disalib, itu darah masih keluar. Kenapa? Sidin orang yang mati syahid. Kalau kita nang lain wali, ada orang yang masih dikubur, ada setahun mayatnya masih utuh, masih baik, itu disebut namanya ma'unah.
Maunah itu sama aja dengan jenis itu karamat, tapi ditujukan bukan kepada wali. Ada orang biasanya, kenapa si ini mayatnya jaga hancur lagi? Kenapa? Karena mawiritakan baca surah Tabarak misalnya. Oh, kenapa mayat sidin kada anu? Karena sidini ketujuh maharagu anak yatim. Kan ada juga kadang-kadang penampukan kubur itu ketika nambah kubur ada mayat nang kada utuh, maksudnya kada hancur. Ada juga bang namanya kada hancur lah. Kenapa? Karena bagawi di pauyahan. Jenis iwak juga tuh. Artinya ada orang-orang soleh, ada orang-orang yang bukan wali tapi mereka punya maunah, walaupun ada yang meninggal 10 tahun tapi mayatnya tetap utuh. Ada. Itu disebut maunah. Ujar orang juga kisah di Arab itu apabila mayat itu dibongkar lalu apabila utuh, nah itu mereka kuburkan bahasa dengan sebaik-baiknya. Nah kalau jadi tulang itu mereka kumpulkan menjadi satu tempat aja. Kalau nang utuh kan banyak, nang utuh itu mayatnya. Kalau kena nang mana taharat ya nang utuh ka nang hancur seberataan harat aja. Nang hancur harat juga, nang utuh harat juga, nang hilang harat juga. Kenapa? Nang hancur itu kembali ke asal min khalaqnakum, karena kamu diciptakan dari tanah, wa fiha nu'idukum, dan kami kembalikan kamu ke tanah. Artinya ia kembali ke asalnya. Kalau orang ada misalnya batang tubuhnya masih ada, mereka ini menjadi mazhar daripada sifat wujudnya Allah. Allah itu wujud, mana madar nih mayat ini tetap wujud dirinya. Ada nang kayak itu. Kalau misalnya ada nang hilang, itu ia kembali kepada asal daripada itu makhluk. Sifat makhluk itu Adam kedada. Lalu kedada sampai ke kapannya pun kadada juga Adamun, kan makhluk itu Adamun kedada. Artinya ketiga-tiganya itu bujur. Tapi kalau ada orang yang meninggal matinya jadi gayung, nah itu benar. Misalnya meninggal pas kalian jadi gayung misalnya, padahal kan manusianya itu lain daripada yang lain. Nah, kalau misalnya jadi tanah jadi tengkorak itu wajar, kembali ke asal. Kada ada tetamu komen lagi kalau orang nama matinya jadi gayung kan nggak ada ngalih mencari itu. Wa min qissatu Amir bin Fuhairah wa huwa min as-sam'in alladziina ba'athum nabi ila bi'ri ma'unata maralim al-Mundhir ibnu Amr faqatalahum Amir ibnu Tufaili falamma qutila Amir ibnu Fuhairah rufi'a baina sama wal arwah wa maula li Abi Siddiq. Bahwasanya ada kisah Amir bin Fuhairah sidin daripada orang 70 yang dikirim oleh Nabi ke bi'ri sumur Ma'udah, lalu memerintahkan akan mereka oleh Mundhir bin Amr. Faqatalam Amir bin Tufaili, maka membunuh akan mereka yang 70 itu oleh Amir bin Tufail. Falamma qutila Amir bin Fuhairah, manakala dibunuh itu Amir bin Fuhairah, rufi'a baina sama wal mayat sidin itu diangkat Allah antara langit dan bumi. Wa huwa maula li Abi Bakar Siddiq, dan ia itu abidnya daripada Abu Bakar Siddiq. Beliau abid daripada Abu Bakar Siddiq. Wa min qissat Abdullah bin Jassin hina qala Allahumma in lakina haula'il a'da fa ini as'aluka ayaktuluni. Adalah Abdullah bin Jahas ketika sidin berkata, ya Allah, jikalau kami bertemu dengan musuh-musuh kami, sesungguhnya aku minta akan engkau ayak tuluni, mereka membunuh akan aku, wa
Wayab karu batni dan mereka membelah perutku. Artinya Abdullah bin Jahasnya sidin aneh berdoa, ya Allah apabila ulun bertemu dengan pasukan musuh nih, ya Allah matiakan ulun, bunuh supaya mereka membunuh ulun. Yang kedua supaya mereka membelah perut ulun. Wayadawaan fi wa udhuni dan mereka menatak memotong hidung ulun dan telinga ulun. Doanya neng itu. Fatakululi yaumil qiyamah. Lalu mengatakan ia bagiku pada hari kiamat, man fa'ala dzalika fika, siapa yang memperbuat yang demikian itu pada engkau, faqulu fika ya Rabb, faqutila ya Uhud, lalu sidin dibunuh ketika perang Uhud, wa bukirat batnuhu, perut sidin itu dibelah oleh kafir Quraisy, wa dudi anfu wa udhunuh, dan hidung sidin dan telinga sidin dipotong. Faqala rajulun sami'ahu hina da'a, maka berkatalah seseorang yang mendengar akan dia ketika ia berdoa, amma hadza faqad utiya ma sa'alallah fi nafsi wallahu yu'ti ma sa'ala fil akhirah. Dan ujar kawan sini nama doa Abdullah bin Jahas, ini doa sudah Allah berikan kepadanya pada dirinya, dan Allah itu memberikan apa yang ia minta nanti fil akhirah, di akhirat. Wallahu yu'tihi ma sa'ala fil akhirah. Allah itu memberikan akan kita, akan permintaan kita, masa'ala fil akhirah, nanti di akhirat. Apa yang kita minta? Misalnya di dunia kita minta misalnya bini bidadari, itu karena di akhirat diberi Allah. Apa yang kita minta di dunia, Allah beri itu karena di akhirat. Apa aja yang kita minta itu Allah beri kita ini di akhirat. Wallah yu'tihi ma sa'ala fil akhirah. Allah itu kan tidak di dunia ini tidak memberi lawan kita itu apa yang kita minta, tapi yang diberikan Allah lawan kita ini yang sesuai dengan lawan sidin. Kalau permintaan kita boleh jadi kada cocok lawan kita, tapi yang sesuai dengan keinginan sidin itu yang diberikan sidin lawan kita di dunia ini. Tapi kalau di akhirat apa yang kita minta itu diberi sidin berataan. Kalau di dunia ini sekedarnya aja. Pian di dunia berhemat minta duit, yang ada tak pakai juga. Ya misalnya kita minta duit, ya Allah berilah ulun duit 200 juta triliun, ya pikir akan kemana gunakan. Nukar HP 100 buting misalnya duit banyak tadi, ya kada terpakai, paling-paling sebuting aja. Baju seberatan tongkol itu kari paling terpakai paling banyak sekali pakai 10 lapis misalnya, diurahkan orang juga. Nah nyata dengan banyak kisah-kisah kisah-kisah karamat yang dikisahkan oleh para sahabat, para tabi'in, menunjukkan karamat itu ada. Sahabat pun mereka percaya dengan itu karamat. Jadi siapapun orangnya yang tidak percaya dengan karamat, pertama tadi akal mereka itu tertutup dari taufik, yang kedua hati mereka itu terhijab. Yang maulah akal mereka tertutup, hati mereka terhijab, itu karena faktor hiri. Itu nama ulah orang tuh kada percaya lawan karamat atau percaya lawan wali. Padahal masalah wali, masalah karamat itu sudah nampak dalam Al-Quran. Ini kisah apa? Ini belum kisah kitab kita ini belum, ini masih mengisahkan wali-wali. Apa itu wali, apa karamat? Belum kisah. Nah wali yang kita bicarakan ini kan belum.
Minka satu Tamim bin Habib Ad-Dari ma'an nari allati ista'arat bil Madinah fastaghasu bihi ayaruddaha fasagura nafsahu faqala wa ma asaitu an akuna faja'ala yahushuha hatta adkhalaha al-makan alladhi kharajat minhu thumma iqtahama ala athariha fa kharaja wa lam tadurrahu min syai'in faqala Umar radhiyallahu ma min syahidin ma min ma min syahida kaman lam yashhad. Setengah daripadanya kisah daripada Tamim bin Habib Ad-Dari ma'anar serta api yang menyala di kota Madinah. Pastaga subihi, lalu orang minta tolong dengan dia ayaruddaha, supaya dia menolakkan akan dia. Fasagara nafsahu, lalu sidin menganggap kecil diri sidin. Maqala wa ma asaitu anakuna faja'ala yahusu, aku jadi ada sanggup hendak memadamkan api itu hatta adkhalaha al-makan alladzi kharajat minhu, sehingga masuklah ia, sehingga hatta adkhulaha, sehingga aku masukkan akan dia akan itu tempat yang aku keluar daripadanya. Tsumma iqtahama ala athariha wa kharaja wa lam tadurrahu min syai'in, kemudian sidin iqtahama ala athariha, sidin masuk atas mengiringinya, wa kharaja, keluar ia, wa lam tadurrahu min syai'in, dan tidak memberi mudarat akan dia daripada itu api. Wa qala Umar wa ma min syahida wa ma man syahida kaman lam yashad, wa ma man syahida kaman lam yashad, kada sama orang yang melihat lawan orang yang kada melihat, kada sama orang yang melihat lawan orang yang tidak melihat. Minha kisatu Abi Rayhanata hina raqibal bahra faja'ala yakhitu wa saqatal ibratu min yadihi bil bahri faqala azamtu alaika ya rab la radatta alayya ibrati patubtu alal ma'i padaharat fa'akhadaha. Setengah daripada kisah Abi Rayhanah ketika ia sidin menumpang kapal, lalu sidin di kapal itu menjahit, lalu gugurlah jarum sidin di tangan sidin ke laut. Lalu sidin berucap, azamtu alaika ya Rabb alla radatta alayya ibrati, ya Allah, ulun berniat atas engkau supaya engkau mengembalikan jarum mulut nang gugur ke laut ini nah. Patubtu alal ma, lalu aku jadi sidin bakuliding melihati banyu tersebut. Padaharat fa'akhadha, lalu menampaklah jarum nang tadi nang gugur di laut tadi. Fa'akhudhuha, lalu aku ambil akan dia. Artinya yang kadang mungkin tuh lawan sidin itu menjadi mungkin, karena itu karamat daripada wali tersebut. Masalahnya kan jarum gugur ke banyu ini sudah wah apa kau ambil, tapi sidin berdoa lawan Allah, ya Allah bulikakan jarum ulun itu nah, ulun hendak menjahit, maka dibulikakan Allah jarum tersebut, dikelilingi sidin itu banyu, lalu timbul itu jarum tadi. Menaki satu Anas bin Malik lama qahatat arduhu patawadha, mana karena pernah kemarau itu negeri sidin, lalu sidin baudu thumma kharaja nahwal bariyah wasala, kemudian sidin masuk ke hutan lalu sembahyang, thumma da'a pandabati sahabah, kemudian setelah berdoa itu hitamlah itu awan, wajah al-matar, sehingga datanglah itu hujan, hatta mala'a kulla syai, sehingga memenuhi tiap sesuatu. Falamma sakana al-matar nadharu falam ta'ud ardu illa sailan, manakala berhentilah itu hujan, mereka memandang, falam ta'ud ardu illa sailan, maka tidaklah kembali bumi tersebut kecuali sailan, itu banjir, illa sailan. Wa min kisatu Khalid bin Walid hina ata birajul mahu zakku khamrin baqa Allahumma ij'alhu asalan fafatahu fawajadu asalan. Setengah daripada karamatnya Khalid bin Walid ketika datang seorang laki-laki yang membawa khamar, ketika melihat
mahuzakku khamrin faqala Allahumma ij'alhu asalan, lalu sidin berdoa, ya Allah jadikan ini khamar ini jadi madu, papatahuhu fawajaduhu asalan, lalu mereka buka wadah tersebut maka mereka dapati khamar tadi jadi madu. Mereka baca pada nyata itu khamar, didoakan sini Allahumma ja'alhu asalan. Pada tadi nang dianak tadi khamar, dibaca sidin oleh Khalid bin Walid, Allahumma ja'alhu asalan, ya Allah jadikan ini madu. Papa tahuhu pawajadu asalan, maka mereka dapati akan dia khamar tadi berubah jadi madu. Dulu pian ada dilajari orang bacaan marubah janar itu jadi amas. Jadi orang itu dibaca ini doanya, buat janar itu dibalik hongguan, karena imbah tuntung membaca itu ada sampai 40 harian. Bacaan janar itu belum nggak hafal judulnya lah. Imbah dibacai hanyar patak janar tadi, misalnya 5 bolik hongguan enggak. Kalau sebanyak-banyakin 5 aja dulu. Jar orang itu kena sampai 3 kali 40 hari buka. Apa jurang jadi apa? Jadi amas sih. Ya mang sejauh menggawi. Ada nang itu sidin tadi kan, nang ini kan kita lihat nang nyata hamar tuh dibaca sidin Allahumma ja'alhu asalan, jadi madu. Padahal itu nyata khamar. Cakap bahasa ini tomi, kayak kalau pin topi miring ini misalnya. Nah, nyata tomi lalu dibaca, atau whisky kalau misalnya dibaca Allahumma ja'alhu asalan, lalu nang tomi tadi berubah jadi madu. Itu ngarannya karaman. Nang nyata khamar itu dibaca, didoakan sini Allahumma ja'alhu asalan papatahuhu pawajadahu asalan, lalu jadi madu. Lawan kita kan rasa kada mudai, nyata khamar lalu jadi madu. Tapi lawan wali, karena wali itu sudah makamnya kun, makamnya seperti makamnya Allah kun, apa nang dikehendaki sidin itu jadi. ومن قصة عاصم بن ثابت والله أعلم. الفاتحة. حضرات النبي بسم الله الرحمن الرحيم لله رب العالمين الرحمن الرحيم إياك نعبد وإياك نستعين صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى وسلم وبارك وكرم على وصحبه أجمعين. وفعنا كريم ورحمة يا مولانا وجب حاضرنا غبت وصلنا إليك بالحبيب نقل حاجاتنا والمسلمين وصلى الله على اسمه وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين.